Mơguah anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Yơh lĕ ruă ruê kơ ană ƀôn sang Đêga ta rĕ, ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi rŭng, laih dơ̆ng lŏm ta kơ tơlơi đing, lŏm ta kơ tơlơi ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi hơdip. Yua mơsĕ anŭn hrơi anai lơ̆m mơni pơtlôn dih ta ƀuh kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta dŏ anih čư̆ Thái Lan, hmâo tơlơi đa păt klĕ, kơ tơlơi lĕ kơ tơlơi kơnap. Yua anŭn mă mơ̆ng rah lan lơ̆m ñu rai pơ Thái ta ƀuh laih, yua anŭn ƀôn sang. Đa hmư̆, đa lĕ đuaĭ klĕ kơ kơnap, đa lĕ đuaĭ klĕ kơ tơlơi ruă. Anŭn yơh ta hmư̆ yơh, rĭm čô ană ƀôn sang ta thâo. Ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam, ta dŏ hăng Yuan, lĕ Yuan mă čăm dŏ sang krư̆, tăp năng lŏn ala, ta ruai abih bang yơh. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi pơmĭn ană tring ƀôn sang ta lĕ, hmư̆ kơ rah lan lơ̆m, tơlơi rai ruă ruê ngă kơ̆ng lan nao hŏk klĕ yơh. Anai ñu tŏ mơ̆ hrơi anai mơni pơanăp ƀôn sang ah, kơ mơ̆ mơta tơ ih, ƀing klĕ mơ̆ng Thái anai, dŏ pơ Thái laih ñu klĕ ƀôn sang ta dih. Tơhmô sai huă tơ ih nao bĕ, nao pơ anih công an tỉnh, rah lan lơ̆m, brơi ñu djru brơi tơ ih, ƀu hmâo lŏn ih nao brơi ñu mơ̆. Anŭn yơh tơ ih ƀuh yơh, kơ tơlơi hơdip hiư̆m pă, sĭt mơ̆, kơ bruă ñu pơhiăp. Laih dơ̆ng djơ̆ mơ̆, kơ tui ñu ngă kơ̆ng lan. Rai plư ayŏng adơi ta mơ̆ anih čar Thái anai, kiăng klĕ. Ih nao kơ ih thâo. Yua anŭn ră anai anăm pơmĭn ôh, abih bang bruă arăng či brơi đuč đač, kơnơ̆ng ñu rai plư. Tơdah ih ƀuh ƀu djơ̆ phrâo 2023, 2024 ôh, arăng rai plư. Mă mơ̆ng 2001 tih, truh 2016, ƀing ñu yơh plư. Hiư̆m pă ƀing dŏ pơ Thái anŭn añ lu, phung djuai mơnuih ta dŏ sang krư̆. Ñu mă anih lŏn čar Việt Nam dih lĕ lu, lŏm, kơnuk kơna Yuan anăm plư kơ ta, ta tui đuaĭ. Laih dơ̆ng lu mơnuih tơma đuaĭ pơ Thái anai yua kơ lĕ lu plư dơ̆ng mơ̆. Anŭn ră anai ta truh pơ Thái ta tui đuaĭ klĕ dơ̆ng mơ̆. Laih dơ̆ng hăng tơlơi pơñik dơ̆ng ta pô ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng ruă ruê hăng tơlơi tlaih čun abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi pơhing anai lĕ mơi tlaih čun biă hăng tơlơi mơguah anai, brơi ană ƀôn sang ta kơsem lăng. Bruă hơget ta ngă, bruă hơget anŭn anăm hmư̆ arăng ôh, ta pơñen kơ drơi jăn ta pô. Arăng tŭ juă biă mă mơ̆ hă. Arăng mă lŏn ala biă mơ̆. Ƀôdah ta nao yua hơget, nao yua kơ mơnuih lu hă, ƀôdah yua kiăng ta ngă bruă ta đuaĭ yua kiăng nao čar Mi. Tơdah pô hlơi mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam kơnap. Ƀu hmâo kơnap arăng tŭ juă tơlơi đaŏ, ƀu hmâo kơnap arăng mă lŏn ala ôh. Ƀing ih anăm tơbiă hyu ôh. Huĭ tơnap tơ ih. Mơ̆ ih tơbiă pơ Thái anai lĕ ih păt klĕ arăng mơ̆ yap ih mơnuih hiam ôh, arăng yap tơ ih jing sa čô mơnuih sat laih. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ah. Anŭn ih ƀuh laih Yuan. Ñu ƀu djơ̆, ñu kiăng čem ih, kiăng wai lăng, kiăng tŭ jum tơ ih ôh, ñu ngă mơak ih, ñu kiăng mơdji. Ñu hiăp mơ̆ng ih, ñu kiăng pơrai, ƀu djơ̆ ñu kiăng tŭ jum tơ ih ôh, ayŏng adơi ƀôn sang ah. Anŭn tơlơi anai kơ mơi mđung hăng tơlơi yet lê, brơi ih thâo pơñen abih bang ră anai, ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng tŭ jum kơ ta sa đuč đač. Yuan, ih ƀuh lĕ Yuan ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Ñu plư kơ ta, mă mơ̆ng ơi yă đưm đă hlâo ta, djai ñu lu lu mai laih. Yua hơget mĕt wa ta, plơi pla ta ƀuh lĕ. Laih dơ̆ng tơlơi đaŏ, ñu nao tơlơi đaŏ mơ̆. Thậm chí ƀing Yuan anai kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Samơ̆ ñu lĕ ngă sang jơnum kiăng ih đaŏ. Ih lăng wĕ Nguyễn Phú Trọng, Nguyễn Xuân Phúc, ông Tô Lâm. Abih bang trong nội bộ của Đảng, ñu mơ̆ ñu đaŏ mơ̆ ih dih, ñu ƀu đaŏ ôh. Samơ̆ ră anai lĕ ñu brơi tơlơi đaŏ. Ră anai ñu mơgŏ tơlơi đaŏ, anai nao tơlơi đaŏ dih. Ih ƀuh yơh. Anŭn brơi ih thâo, ƀing ñu kơnơ̆ng Yuan Jrai lĕ anŭn, tơlơi Jrai ta lĕ anŭn. Wai tŭ apah. Tơlơi mơsĕ anŭn, tơlơi wai tŭ apah anai hiư̆m pă ta ƀuh. Tơlơi wai tŭ apah anai lĕ brơi ih răng yơh. Ñu kơnơ̆ng thâo pơdjai đôč. Ñu ƀu thâo krăn kơ triu ôh. Yua hơget ñu ƀu thâo krăn lĕ. Ñu ƀu djơ̆ tơpul triu. Yua anŭn ñu ƀu thâo krăn. Anŭn ñu kiăng kơ prăk. Ñu ngă sang mơsĕ ñu ngă kăp. Ñu ngă sang mơsĕ ñu ngă rôp. Ih ƀuh lĕ rôp, rôp prŏng pơpŭng kơnơ̆ng akan mŭt pơ ñu kiăng ƀơ̆ng akan đôč yơh. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta ƀu thâo ƀuh ôh kơ tơlơi anai, ta lĕ Yuan klă, Yuan hiam, Yuan ƀu hmâo klă hmâo hiam ôh. Ñu hơdip, ñu hơdip kơnơ̆ng lợi dụng sosial. Anŭn hrơi anai kâo phrâo hmâo mă mơ̆ng anih Čreo. Kơ tơlơi Yuan ñu ngă mơneč kơ ană ƀôn sang Đêga ta, ƀing mă kơyâo, mĕt wa. Anai kâo lăng biă. Anai số công an, kiểm lâm, hmâo čih số điện thoại ñu anai, hăng mơi ka hmâo hiăp ôh. Samrơng, số điện thoại anai 0363 676 793. Ama Quyền, Ama Quyền, anăm mơnă ñu, pô ngă bruă. Hăng pô ngă kiểm lâm, thu lŏn ană lă mă kyâo ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ. Hiư̆m pă ñu thu anai, ñu thu anai lĕ, pơ ƀing mơnuih nao mă kyâo, biă mă. Ñu ƀu hil ôh. Ñu hil, ană plei pla ta nao duñ djuh krô anŭn. Lui mơ̆ng dêh kông nŏng, nao djă kơ lĕ pơ sang, nao tŏ pui nao ñu thu, mă ƀing jông gơ̆, mă ƀing wăng gơ̆, ñu thu. Anŭn tơlơi anai hmâo sa boh dêh, anŭn tơčơ kyâo bă, anŭn tơčơ kyâo mơtah anŭn tăm yơh. Ñu anăm thu hiư̆m pă, dah, ƀuôn sang pô anai lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ anai lĕ, ƀu djơ̆ bruă ih, anŭn bruă arăng. Ih ƀuh. Pơ gơ̆ lĕ ñu mă, pơ pô dih lĕ čơ kyâo tlĕng ha boh dêh lĕ ƀu mă ôh, kyâo mơtah. Pơ gơ̆ djă kyâo krô lĕ ñu mă. Tơlơi anai ƀơi găl. Chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ, brơi ană ƀuôn sang ta lĕ, pơngă tăng ta pô, kiăng ta prai ta pô. Tui lĕ ƀuôn Samrơng. Ih ƀuh mơ̆. Ama Quyền anăm mơnă ñu. Ama Quyền anăm mơnă ñu. Pô dăng črê ta mơ̆. Số điện thoại ñu mơi hmâo. Pơ ñu lĕ tơlơi mă bruă tơlơi tơm tư̆ tơm đơr hiư̆m pă lĕ. Chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ ñu ngă ră anai pô hlơi hmâo prăk tui hlơi ih kiăng ngă. Ƀu ƀing ană ƀuôn sang, ƀu hmâo prăk ôh. Ñu mă hĭ tơm gơnam gơ̆, ñu mă hĭ rơbŏk gơ̆, mă hĭ jông gơ̆, mă hĭ ačŏng gơ̆ yơh. Ačŏng gơ̆ gơ̆ nao pơ hma kơ mă djă tơlŏ djuh nao, djă djuh hma đôč. Lui mơ̆ng dêh. Pơkiăng kơ lăp sang găp tơm ƀĕ đôč. Kyâo krô. Săp tŏ pui đôč yơh. Mă thu hĭ phak kơdơ̆ng. Pơ ha čô hiư̆m pă, ha čô Yuan. Čơ kyâo mơtah tăm bă dêh kông nŏng. Ƀu mă ôh. Anŭn ñu lĕ bruă arăng ƀu djơ̆ bruă ih ƀu yơh. Či ƀơi tơlơi công bằng. Či ƀơi anŭn lĕ ñu yua quyền con người ñu, bình đẳng či ƀơi. Yua anŭn yơh ƀuôn sang ta ih ƀuh yơh ră anai. Anŭn yơh kơ tơlơi bruă wê kơ bruă, ƀuôn sang ta dơ̆ng mơ̆. Ră anai Yuan hiư̆m plư kơ tơlơi đaŏ. Lĕ kiăng mŭt tơlơi đaŏ. Gah tơ ñu git gai. Anai Diu anŭn ƀuôn Huan. Kơsô Kĭ. Ƀuôn Hli. Ñu pơkŏ ƀing anai kơ pôl đaŏ. Kiăng mŭt tơlơi đaŏ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Leh anai Čin, ƀuôn Rưng, Năt, Siu Wi, anai yơh. Phó chủ tịch anai tơlơi xã Ia Hiao, mă mơi gơ̆ kiăng gơ̆ nao. Nao mŭt tơlơi đaŏ, mŭt gah Yuan kiăng kơnuk kơna git gai. Leh dơ̆ng ñu lĕ anai dơ̆ng, Kơsar Then. Ih ƀuh mơ̆, ƀuôn Huan mơ̆. Leh lĕ Siu Lin. Samơ̆ Biêng, ih ƀuh mơ̆, ƀuôn Ling. Anai Hơđiêng, Kơsar Nit. Anai Thơm, Čăm, Klăm, xã Ia Sô, lăm lơ 25 blan 3 thŭn 2024. Kơ kơnuk kơna Yuan, iâu nao pơjơnum gah sang jơnum. Hăng tơlơi đaŏ, ñu iâu Cơ Đốc, thuần túy, Baptist. Rĭm ƀing anai ñu iâu nao pơkŏ tơlơi đaŏ. Ñu lĕ kiaŏ tui hăng hơdră ñu mă bruă hiến pháp. Tôn giáo, tự do tín ngưỡng, hiư̆m pă arăng pia tự do tín ngưỡng anŭn. Chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam lợi dụng kơ ană ƀuôn sang ta ƀu thâo krăn ôh tơlơi luật anai. Yua anŭn ñu pơkŏ. Tin hoặc không tin, ƀu hmâo pô hlơi pơkŏ tơlơi đaŏ anai nao tơlơi đaŏ adih ôh. Ih đaŏ ƀôdah ih ƀu đaŏ, ƀu hmâo pô hlơi pơkŏ ôh. Samơ̆ ră anai đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng kơ ană ƀuôn sang ta anai hiư̆m pă. Ñu mă tơlơi đaŏ kơ ih nao, ih ƀu mŭt kơ ñu rơmut đaŏ kơ adih. Ñu chính thức Việt Nam ñu soh tơlơi phiăn ñu pô, soh hiến pháp ñu pô. Leh dơ̆ng mơ̆ng anŭn ñu lĕ tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật. Ih ƀuh. Tôn giáo ƀơi bình đẳng. Tôn giáo ƀơi nao prai sang să ñu. Tôn giáo ƀơi nao ngă sat ñu. Hmâo. Abih bang ană ƀuôn sang kơnơ̆ng ta iâu laĭ hăng đaŏ Ơi Adai đôč. Samơ̆ ñu mă ñu lĕ ƀu hmâo bình đẳng ñu mă yơh. Ñu lợi dụng chức quyền, lợi dụng chức vụ. Ñu kiăng ngă kơ ta anŭn kah ñu hmâo prăk hmâo ngăn tơ ñu. Nao wai. Thậm chí ană ƀôn sang kơnơ̆ng kuah, nao pơhma tlam kơ lĕ pơ sang. Anŭn yơh kơ tơlơi kơ tơ ñu ngă bruă anai lĕ ta ƀuh tơlơi tlan yơh, mĕt wa. Ană ƀôn sang ta. Hơnai ană ƀôn sang ƀu pĭt kơnang ta. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai ôh, đaŏ kơ cộng sản. Ih ƀuh yơh. Mbah ƀu lĕ, mbah bơni Ơi Adai. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ih ƀuh yơh. Tơlơi pơmĭn pơkŏn samơ̆ mbah drơi jăn nao kơ Yuan. Yuan kơ. Tơƀơdah ƀu nao ñu mă krư̆ anai. Tơƀơdah ƀu nao ñu mơji. Hiư̆m thâo ngă. Sĭ đuaĭ pơtlĕ tlĕ abih laih. Đuaĭ pơčư̆ čư̆ pơtâo djel laih. Păt anai lĕ kơdŏp. Mơsĕ tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ah. Brơi ih ƀuh klă thâo pơmĭn kơ tơlơi hơdip kơ ană Yuan anai ñu ngă kơ ană ƀôn sang. Anŭn tŏ mơnit anai hrơi anai mơnit anăp brơi ană ƀôn sang Dêga ta sa tơlơi mĭn, sa bruă ngă, anăm hmư̆ hiăp kơ tơlơi ñu ôh. Ñu tui mă ih, drơi jăn ih, pran jua, drơi jăn ih, laih klĭ kliăng ih ñu čăm piêng, tui krư̆ ih pơsă. Samơ̆ tơlơi pơmĭn kŏ tlô tơ ih đaŏ Ơi Adai ñu ƀu tui mă ôh mĕt wa. Ƀu djơ̆ ih rơbat nao mŭt sang jơnum ôh ñu thâo ih. Ih dŏ sang pioh mông pơ sang. Tăp năng ih mbah ih hiăp ñu mơ̆ng tơlơi pơmĭn ih dih pioh mông ih dih ñu kăn thâo lĕ mơ̆. Yua anŭn ih anăm huĭ ôh mĕt wa ayŏng ƀôn sang. Brơi ih sa ai, sa pran. Anăm lĕ luh tơ ñu plư ôh. Anŭn Jrai New Free mơtă, mĕt wa ayŏng ƀôn sang. Brơi ih thâo pơmĭn kơ bruă ta mă. Laih thâo klă kơ ta pô hlơi. Yua anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui grăp hrơi mông mơi mơđung tơlơi ruă ruê anai. Bơni abih bang ƀôn sang khăp yơh.